Hi lam sukfiro norong ani YouTube channel ro tini ke cheng electric wiring khaina nai tongo iko jaga o ke MCB box tei pointer box among ke completengsukbaya ko MCB box mi complete gai tabok o among ke gas room o jaga o total 4ta bulb tongo tei kaisa fan yang kaisa main board Engkai phadi o room habai nai sinai tabuk engkai o jaga o engke bebagai 5ta bulb tongo tei fan kaisa yang ongke guri nai manana iko mom light 2ta amongke iko sakani bulb oi amongke torani buton boni switch ridikha thuti rok jotono mobile rok charge rimana bagai jotono subida rirkha iko yangono switch engke jotono chungjak nukna tabuk bulb rok thephabaya khoni bagai kaham khe mwswngwi rok nungmanliya engke tabuk phaidi tei kaisa lumo thangwi nailaiano iko yang ongke complete wngsukyakho tei kisa tongkha omo ongkhe o board thepana bagwi swlam tongo yang ongkhe complete mwswngwi tongkha chungbo maar no line twino no swnamwi tongo current line gwnang yang khaksa paigra kha tei khaksa hwnkhe paiyakho iko yang ongkhe paiyakho oro kaisa board rwnai point kisa phano khegwi maya jat omo hai leveling naijak iko leveling rok naiwi khai tongo kisa phano khegwi maya omo hwnkhe catching khopna simi se baki wngsiwo saka o line rok dorojak catching khopui rwna nangkha tei kisa jagao yang rogo machine rok naimanano iko omo hwnkhe hammer omo hwnkhe hot heater rok akorok tabuk hwnkhe complete wngkha board thepana rok yango tei kisa manjuna tongkha yang rogo machine ni bokhok rok oro rogo tei manui tongkha amorok omo hwnkhe extra rok paima tono omo hai yang ongkhe charge rwjak battery ni iko tabuk hwnkhe catching khop sinai mo hwnkhe o jaga o holder ni bagwi samkhai tongo iko tabuk hwnkhe catching khop bai khangkhe board rogo line rwbai sinaita iko o yang hwnkhe tora hwnkhe board ni bagwi line narwkha tabuk hwnkhe line bwtrangna nango main line iko tabuk hwnkhe board ni setting khai tongo line rwna bagwi tei diagram o naimanano bom hai khe thepakha o jaga o nugui clear khai bujui manano tei buji hangkhe comment rok khai sadi hingkhe ang tei waisa khai swnamwi phunuknai tabuk hwnkhe line rwswnai imo khe main line omo diagram o rijak bomtwi khe thepa omo khe o jaga o bebagwi 4ta point tongo 2ta hwnkhe MCB box ni phainai tei 2ta hwnkhe holder ni point hingkhe tabuk bujibai na norok bo tabuk hwnkhe complete wngwi paikha iko yangrogo light chungbaikha joto jagao no yangrogo omo hwnkhe main board hwnkhe fuse board omo hwnkhe switch board
iko yang rogo jotono chungbaika hor bo ongoi thangka yang rogo jotono bulb rubai tabong ke chungbai tongkhai yang sakorogo iko abo ke jang ke pino pikhata yang gong ke chikon sa nuka yang go bo kaisa rijak bulb iko yang rogo naidi osok managui thangka monak thangka asukno tinin bagui naitongma bagui chajak kangkhe like comment subscribe khai redi tinini bagui asukno hambai।